babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pagnilayan tala pu ngeni ding misterios na ning sala. Ing mumunang misterios na ning sala, ing pangabinyag nang Jesus king ilug ning Jordan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mu karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios na ning sala, ing mumunang malaking kasalan king Cana. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios na ning sala, ing pangapahayag ning kayarian ning Dios at panagkat ning pamagbalik lub. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mu karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning sala, ing pamanaliwa nang aske Jesus king babo ning bunduk. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami, kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami, kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing maypapastol. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king sala, ing pangatatag ning Banal a Eukaristia king tauling apunan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mu karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun Birhen ka pung kalinis-linisan yang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan yang kasalukuyan mu nang manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan yang ibat na kang menganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie ampong yung mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi kang pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam, daran keng mamatatangis ngeni king karnan linwa. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung pamakalulu. Ampo nung mapupus na ning pangaloo mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o makalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bang nang pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamanan da, at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Novena parangal kang Kristong Ari, siklaud tamu. Pamagtagulaling. Kayumu-yumuan a Jesus, menatbus king meto ketawan, lingusan mu kami, ikaming mapakumbabang makasiklaud arapan ning kekang altar. Ika mu lubus at lubus keng keka, at bisa na ke mang maging kekang lubus, dapot banting upayang makapagbiebie kami king tapat a pamakiyagum keka, ike ngan at ing balang katau kekami, matula keng magtagulaling ngening aldo iti king pusu mung kakamal-kamalan. King maragul a keyalan palad, dakal a pang tuturing e makakilala keka, at ding aliwa naman, sikwil dang pepainggulutan ing kekang kautusan. O mapamakalulung Jesus, lunusan me sa ing metung at metung karela, at ila ngan ilapit mu king pusu mung kabanal-banalan, o Ginu. Maging ari ka sana, e mu kabud karetang anak mung tapat a lub, a kapilan man e pa kinalilwa keka, nune pa man karetang anak a bulagsak a misawili keka. Daptan mu sa king mibalik nong miyuman king pibale-bale nang Ibpa ra, balang e mate king danup at kalipitan. Mag-ari ka naman sana karetang malilinlang karing maling kapamalakan o kaya pikakandayuan ning e pamikakasundu at ausan mu lang magbalik na king daungan ning katutuan at kametungan ning kasalpantayanan. Ban keta e na lambat maging metung na la mung kawan lalam ning metung mung pastul. Pagkalam mu, O Ginu, king kekang Santa Iglesia, ing matibe katimawan at idayu me king sablang sagkul, ipanabang mu karing sablang bansa ing kapayapan at karatunan king pamibie-bie, at daptan mu sa king yatu ing ikablas na ibat karing mingat banang sepu king metung mung siwala. Mipuri ing dibinung pusu, punnang panibatan ning kaligtasan mi, keya miyabie ing ligaya at dangal ngeni at kapilan pa man. Amen. Kapitung aldo, ing Ari ning Kapayapan. Ing Ginu tamu mismu, pilsinta nang alang anti ing kayapan. Ing kayapan yang bitbit nang kapagnasan kanitang pigaya nong kamumulan ding keyang apostol, kaybat nang sinubling mebie. Ing kapayapan manatili kekayu. Nganang sinabi, Aku ini, e kayu paitakut. Penabilin na naman karing keyang alagad ing pugayan do ring manuknangan king balang pibale-bale a salangyan da. Ing kapayapan manatili kaniting pibale-bale. Ketang pikabaluan a sermon king kabundukan, i Jesus migsalita ya tungkul king kapayapan, inyang nganang sinabi, Nuan la ring magmalasakit king pamikikasundu da ring tau, uling mayaus lang anak ning Dios. Ing kapayapan, metung yang makapagmulalang aske na ning lugud. Uling ing Dios, lugud ya, at Dios ne ning kapayapan. I Kristo, buri na ing miras karing sablang tau ing keyang lugud. Buri na king ing Santa Iglesia na, maging kayarian ne ning kapayapan. Tune pin, i Kristo ing Ari ning kapayapan. Ing pamikikasundu at kapayapan datang mung bukud kambe ning pamipailalam tamu kaburian king kaburian nang Kristong Ari. Uling ing kayarian na, kayarian ne ning kapayapan. Manukluanan babo ning katuliran at lugud. Bukud mung king pamanuntun kareting tuturu nang Kristo, karina akamtan ning yatu ing mandatilang kapayapan para king meto ketawan. Panalangin. O kaluguran kung Jesus, Ari ning kapayapan, ituru me kekami ing maragul a katutuan a tiru mu karing banal. King ika mung bukud ing maging ari da, king ing kapayapan a pagkalub mu manatili kapilan man. Uling keka mu bukud karin miakit at akamtan ing tune pamikaluguran. Pagkalam mu, O Pun ning kapayapan, king ing kapagnasan ning kekang Ibpa, manakit nang katuparan king kakung pusu. Papanatilian meng payapa busal ning yatu, kambe ning pamanalig ku keka, at kambe mu, asahan kung e ku mabigu. Amen. I Kristong Ari. Ding keyang banderang maligaya, busal ning tagumpe makaladlad la, kabang ing angin yasiwas na la, meto yatu sablang bansa na, kapurian yu ibie yu sana, kang Kristong sablang ari, ari da. Karing kayarian alang malyaring milugmuk, king tabak ning espadang makipamuk. Uling iya mipaku ya king krus, ban sablang ilapit ko kayang mipnung lugud. Balen a makasale king tula, lalam nang sugi nang panibala, karin ding kautusan a papabal na, sablang pusu metula mamintula. Karin alang pamilamas ay alang tarus, nune kapayapan gamat na keyang yayabut. Pamisasausig makatiman king siping na, katatag na pin ning balen a ita. Miasawa tapat tutupad king tengwanan, penganak lalabung mamayutputan, grasya karing pibale-bale yang miral, ban sabla manlunga king kabanalan. Datang na sana banal a pamagari mu, o Aring tapat minlunga king yatu. Ban meto yatu king lugud pasakup at duku, at sambang matiwase king arapan mu. Keka, o Jesus a Ari, ligaya at damla, ibie ra ding sablang korona, at sentru ning upaya, kagum ning Ibpa, Espiritu Santo pati na, ngeni't anggaman king alang angga. Panalangin aldo-aldo. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, kaburian mu ing ibayu ing sabla, king kapamilatan ning pakamalan mung Anak a Yari ning meto sikluban. Ipanigapu mi, pagkalub mu sa king ding sablang pamilya karing sibabansa, a pisasagsagan at susugatan ning kasalanan, pailalam no't pasakup king mayumu nang pamag-ari, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yadsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal mi at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlungo kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. O salutaris hostia, quae caeli pandis hostium, bella premunt hostilia, dayabur fer auxilium. Uni trinoque Domino, sit sempiterna gloria. Civitam sine termino, nobis donet in patria. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat mibie ngan sa keka. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat mibie ngan sa keka. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at kapilan man manggaman king kamatayan mi. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat mibie ngan sa keka. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man manggaman king alang angga. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat mibie ngan sa keka. Pamuklat a panalangin, dapat pamanyalpantaya. Kaluguran ming Jesus, paniwalan mi ing sinabi mu at ing sasabian ning Indung Santa Iglesia, king atiu kang tutu king Santisimo Sakramento. Ika, i Jesus a mibait Belen, ing mibie-bie 30 banua Nazaret, ing miglakbe linakad darapat mayap. Ika ing banal a tinape. Ikang mibata king maragul a kasakitan uli mi. Tinanggap mete king krus, sinubling miuman ibat king kamatayan. Mitang ka king Santa Iglesia, minukyat banua ban sumakup at matul king ketawan. Ikang lepitan ming pengangasan, ban saupan mu ke't dagdagan a kapaniwalan ampon sinta. E pasabi. Ining tula kung akayabe ra ka. Kanita purian kung sinta, sinta mung alang sukad king ketawan. Kanita idawun ku keka, Jesus ku, ing kapaglarinan king pamanyalangsang ning tau. Dapot, makananu ku kayang gampanan iting banal a dapat ngening metung kung palpikasala? Jesus ku, yabe mu sa ining panalangin ku king keka. Idawun mu sa king Ibpa mung alang angga itang bilin ning pusu mu, neng susuglungan mu ining kakulangan ku. Dinan mu kung grasya, Ginu, kanita asabi kung parati keka. Jesus, mangamanu ka, makiramdam ya ing alipan mu. Birhen a Indu ku, saupan mu kung dumalo king pusu ning Anak mu. Ketang santungan ning kalam ampon masampat a gawa, makiabe ku keka king pamiyampang mung parangal kaya. Maligayang angeles at santos ning banua, antabayanan yu kung samba king pusu nang Jesus, kekatang kakaluguran king Santisimo Sakramento. Espiritung Santang maslag, ding pusu ming mitmung tamad, kulang lugud, alang lingap, patapangan mu sang mayap, patapangan mu sang mayap. Ume na ka, Espiritung nuan, karing pusu sala panabang, grasyang dakal at kanwanan, ding pusu mi katmuan mu ngan, ding pusu mi katmuan mu ngan. Mamatula nyo daraing keka Ginu ining pagbitkil, batis ning bie at ning lugud, lunus kekami pagkalub, lunus kekami pagkalub. Ibpa, keka tayang purian, Anak at Espiritu Santong nuan, ibie na sa kekatang ngan ing grasyang kekatang aduan, ing grasyang kekatang aduan. Panalangin a kapanyamban. Ginu, kukutang mi nung ninu pu ika, Dios a alang anggang kamalan, kanitang iting yatu kekang lalakaran nga mu, mawad ko't mirinan lagyu mu ngeni kekeng pakibaluan. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Damdam kayu, anak ku, magsalita ku't kekayu patutu, yaku ing Dios a Dios yu. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mumuna at ing tauli, kanaku magmula at mapupus iti. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ngaku ing sulu ning yatu, ninuman kekayu tuki gulut ku, mibie na mibalut ya king aslag ku. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Mayap a pastul yaku pin, bulbul ding tupa ku balu ku pin, ika akikilala ra ka antimurin. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ngaku ing dalan, yaku ing katutuan, yaku ing bie. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku itang mamu at mababalub, bitbit ku at mekayan, mayumung kakung pusan. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pun at iko ring sanga ku, ninumang kanaku makipanagyu, bunga ra dakal at mayubu, nung ala ku alang akarapat yu. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pangasubling mie at ing tune bie, ing kanaku maniwala at mabibie, mie yang e mapupus agyang tine bangke. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mabie tinape ibat banua tinipang mine, ing kaku takman dalise ditmang penandit e mate. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing dinatang ban kakung irake detang mag-imbut numabang mayap a pamibiebie. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Ari kung dinatang keti king yatu, magnasang munye tibe king anggang tutu. Nyo balang aldo abayan da kayu, anggiaman king pangapupus niting yatu. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Ing anggang kakung isipan, ing sablang gawan ku't sabian, deti pu yayabe ko ngan, ketang sabla nang depatan. I Jesus, i Jesus, Jesus mung kaluguran, at keko, at keko, keko pu ibabie ko ngan. Dapat kapalsintan. Dios ko at kakatas-katasan a kayapan. Nanung tula ku nung pane ra kang liguran? Ngeni man agyang binanang tauli, daptan mu pu ing amula ku ing lugud ku keka. Tutu kung pikakasama nitang panaun ketang tiknangan da kang liguran. Makananu kung miras angga king anti keti. Lubus ku king sinta mu, e ku balu. At ika pu, Dios ko, makananu mu kung pibata. Salamat pu uling sidsad mu ku. Ngeni, buri ra kang luguran anggang angga. Buri ku pa ing mate ku nung tuknangan da kang luguran. Ing grasyang aduan ku keka, metung ya mu. Aluguran da ka sana anggaman king kapilan. Ikang lugud a alang angga. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Ikang kanaku linugud minuna. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Ikang minutus kanakung luguran da ka. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King mabilug kung pusu. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kabilugan ning kaladua ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King mabilug kung kaisipan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kabilugan ning kakung sikanan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning pibandian at dangalan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning sablang ligaya at pamagsaya. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat na pa ning kakung sarili. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat na pa ning ausan kung bandi ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat da pa ring kamaganakan at kakaluguran ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning anggang lelangan king banua at king sulip. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Bukud mung alang-alang keka. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Uling ika ing pu ning anggang mayap. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Uling ika ing mangaintulid king alang kapupusan a pakamal. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Sakali man e me pengaku kanaku ing banua. Kaluguran da ka, Ginu ku. Sakali man e me pematakut kanaku ing infierno. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Sakali man subukan mu ku king danup at kasakitan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kanawan at king kalukan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kapalaran at kealan kalma. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kalusugan at kapanandaman. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King bie at king kamatayan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King panaun at king alang anggang paintungul. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Kambe ning lugud da keka ring angheles banua. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Kambe ning lugud ning Birhen Maria keka. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Kambe ning lugud mu king kekang sarili manggaman king alang angga. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Manalangin tamu. Dios ko, miglalang at mengabus kanaku, kaluguran da ka. Balu kung e ra ka paliguran antimo ing sukat. Kapilan man e pa miganap ing lugud ku keka. Dagdagan mu sa iting kakung sinta. Kanita ing mabilug kung pangatau, katawan, kaladua, pusu't kaisipan, lubus na kang aluguran. Ya nasa. Ginu ku, e ku pu dapat king dalu mu kalawat, amanu mu ipagdiwat, ing lub ku mipakayap. Amanu mu ipagdiwat, ing lub ku mipakayap. Ing pamakinabang king isip. Jesus ko, sasalpantaya ku king atin kang tune king Santisimo Sakramento. Kaluguran da ka king sablang nanu at pagnasan da kang tanggapan kilub ning kaladua ku. Dapot ning e ra ka atanggap king sakramento ngeni, ume ka mu man, ume na ka mu kambe ning grasya mu king pusu ku. Kakaulan da ka anti waring atin na ka ken, makiagum kung kabilugan keka, e mu sana paintulut ing kawani ku pa keka, ya nasa. Uling lelangan mu ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mibait ka para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa mu king kakaluluan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning pamamintu mu kang Maria ilang Jose. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning kabanalan mu inyang pabinyag ka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring amanu mung pamamakalulu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning turu mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dinyan mu kung pag-asa king pamagbalik nang Magdalena. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dinyan mu kung pag-asa ketang balikdan me i Pedro. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring patutu mu king mapalad a mapanako. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli nitang makatakut mung lasa para kaku king Getsemani. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangabatbat mu para kaku king asyas a batu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangakorona mung suksuk para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tinggap mu ing mate king krus ba mu kung iligtas. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye meng maging indu ku i Maria. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mirinan kung pag-asa king pangasubli mung mebie. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang lugud mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me kaku ing maulagang kalam ning kasalpantayanan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tingka me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung pag-asa at lugud. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kakung pangabinyag. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling menatili ka king altar para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing sarili mu king pamakinabang. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pibata mu ku neng dadalo ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning babie mung karatunan neng datang ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babie me ing sakrifisyo ning Santa Misa. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babalik mu ku keka neng malilili ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling patawaran mu kung pane king sakramento ning pamangumpisal. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dirinan mu kung takut at lungkut karing kasalanan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning saup mu king kamatayan king sakramento ning lanya. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung ministro ring saserdotes. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pamingwa me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring matua ku at kamaganak. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing pibale-bale ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring alimbawang mayap ding kaluguran ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalusugan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pagkabie-babie mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling liligtas mu ku king danup. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning mapalsinta mung pamaglingap. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalam mung e karaniwan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangasawiling tinulut mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamanyubuk mu ban mipakayap ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang kayapan mu at alaala. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling sidya me ing metung a lugal kaku karin banua. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamamilatan ding kekang santos. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Manalangin tamu. Pasalamatan da ka alang-alang king anggang depat mu na kanaku. Lalu na, ibabie kung kapasalamatan ku king diwang mung pakalulu balang penandit. ing mabilug kung pangatau at ing anggang kanaku, bunga na ngan ning mapamakalulu mung lugud. Jesus ko, tanggapan mu iting pasalamat ku, kaybat ning makabang panaun, karimla ku lub king kayapan mu. Dapot ibat ngeni aingan ku, king ing balang gawan ku, balang tibuk ning pusu ku, at ing balang pamisip ku, maging dapat yang pamipasalamat king anggang depat mu na kaku. Ya nasa. Siwala nang Jesus, e ka ministilan, anak ku, ing dakal a kabiasnan, ba mu kung ganap apamatulan, makagyu na ing pakapalsintan mu ku, igkas mu ping e panlalayan ngeni kaku ing buri mu, antimo waring manasbuk ka king tune kakaluguran, king mapamalayo indu mu, o king malugud a kapatad mu. Atin galang buri mung yaduan kakung makarikil king kaninumang para mung tau? Ipasyag me lagyu, pengari me man sa kapatad o kakaluguran. Igkas mu kabud ing nasa mung pagkalub ku ngeni karela. Mawad ka, mawad kang dakal, e ka mikakunung mamawad. Pitutulan kong bina ring pusung malam, a pauna ra pa king gamparang sarili ing king aliwa. Igkas mu pin kanakung makanyan, alang ditmang kanwari at kitmuan kapakumbaban. Inggil karing kalulung buri mung patulan, karing salunan a akakit mung magkakasakit, karing meliling imbut mung manintun king mayap a dalan, karing kakaluguran mung makawale at pita mung mibalik lang makayagum keka. Pakisabi mu ngan kaku, kataya mung amanu. Dapot, amanu sang kakaluguran, amanung laus a lub at taimtim king pusu. Paganaka mu kaku, itang kapangakuan kung mangkin king sablang panigapung manibat king pusu. E pin wari manibat king pusu ing kayaduanan mung makarikil karetang tune palsinta ning pusu mu? At king kekang sarili, e mu imbutan ing kumit nanumang grasya. Isulat mu o itala mu ing buri mu king papil ing sablang kaministilan mu, at kabud me ilapit mangabasan king arap ku. Ipasyag mung matulid ing manamdaman kang kataslub, kanwaring kasela na, pamitutula king aluk ning laman at kaparangalan. Ing ika tumud sumala, kainggitan mu ing sabla, palis-palis ka lub at bande. Uli niti, yaduan mu kabud kaku iting saup a e mu akayanan, ba mung ayasakwil yugse iyang e mayap a kayasalan. E mu pagmarinayan kalulung kaladua, uling dakal ang e pabilang karin banua ring banal ampong mikakaragul a santos a migasal mu naman anti kanyan kanitang atilu pa king yatu. Dapot menigapu lang kipnuan kapakumbaban, at ditak-ditak a kabiusan deng leko iting marawak a kaniwan. E na ka man mikakunung mawad kaku king kakayap na ning katawan mu't kaisipan, antimo alimbawa ing keyalan kapanandaman o sakit, ing katandanan, ing masampat a bunga ning kapagalan mu, ing mibage-bage kapanintunan o pamagaral. Iting e gana-gana aibie ku. Aibie ku ngan keka at pagnasan kung yaduan mu kaku. Dapot sang e makasumbagal, nune bagkus makasulung king kekang kabanalan. At ngeni, nanu ing kaministilan mu? Nanu ing sukat kung daptan a makakayap keka? A, nung balu mu mu sana ing degula ning lub kung magkalam keka. Atin wari ngening daralan mung nanumang pigampan? Pagsulit mu sang salesayan kaku. Nanu ing gigyagis king lub mu? Nanu ing pagnasan mu? Insang sukat kung daptan king kakaluguran mung lalaki o babai, kakaluguran mu o pekapun. Nanu naman nung ika sa ing daptan mu karela, at king kaku, e ka wari manandaman kapagnasan king ikapurit ikaligaya ku? E mu naman imbutan ing dapat mayap karing para mung tau, karing kakaluguran mung tutung palsintan, a nung misan lubus da kang kelingwan? Ipasyag mu kaku ing buyut na't nais ning kapilubluban mu, itang matutus a buri mung kamtan, at nung nanu ing aligan mung paralan, ba mung akarasan. Igkas mung patuyag kaku nung e mibalayun o e mamungang mayap ing kapakayan mu. At saka ku naman sabian keka ing makapauli kanita, Ala ka waring pagdugalan a sukat kung iparikil keka. Aku pin, anak ku, ing Ginu da ring pusu ring tau, at bista man deti arapat da ing buri da, darala ku la ring mipnung kayumuan mu, numan karin ing buri kung sukat karela. Manamdaman ka waring lugma o kaskuplub. Isalita mu, isalita mu kaladuang malsimi ing punat sepu ning kalumbayan mu. Ninu ing sinugat keka? Ninung minye sindak at palyasa king pusu mu? Ninu ing tinikus at milkara keka? Lumapit ka, dumurup ka king pusu ku, pablasang atin yang matampang panulung makakayap keting sablang sugat ning keka. Ipasyag mu ngan pin kaku, ban keta nung mapus ka kaku, ipatawad mu ngan ing sabla, kalingwan mu ing sabla, at ing maging tulid na niti, ya pin ing makawili-wiling bendisyun ku. Atin ka waring pitatakutan? Manamdaman ya galang lumbi ing kaladua mu, a e king uli ning alang sangkanabalu mu. E ka larung misisindakan. Manalig ka kaku, ati ku keka, ni ku keti siping mu, akakit ku ing sabla, daramdaman ku ing sabla, at king balang oras e ra ka paimburisan. Panamdaman mu wari retang taung sadyang malugud keka, ngeni king alang sangkanamatulid mengalingwan la mangadarayu keka. Manalangin ka. Manalangin ka uli niti, at e mu pikakunwan ing mibalik la lub keka, nung e la rin makabatabat king dapat mung kabanalan. At ala na ka mang bage pitutulan a buri mung pabalu kaku? Bakit e mu ku irame king tula mu, nung bibilang mu kung tune kakaluguran? Ipasyag mu itang ibat napun o ibat king taulitang pamiyaduangan sabi, mekasaya o mekaligaya king pusu mu. Nung misan atin kang makawiling dapat, mekad ikit mung mengapaid ing ingkil a salupsupan, ing marahil tinanggap kang masayang balita, metung a sulat a patuyag lugud at kapalayawan, mekatalaru kang nanumang bage masulit talingtingan, mikabyus ka king maragul a kaskupan, pawa ku ngang dapat iti, mangapeparikil keka. Ayo, intang king uli niti, e mu pabatas kaku ing kapasalamatan. Layun igkas lubus ing kapanaligan, antimo ing metung a penganak kang ibpa na. Salamat pu, Ibpa ku, salamat pu. Ing ganap a kapasalamatan, mamunga kapilan man bayu-bayung kalam. Pablasang ing darapat mayap, buyut nang miyablasanan ya o mingatbanan. Ala na ka mang nanumang apangaku kaku? Talastas mu ing akakit ke, mangababasa ing kabubusalan ning pusu mu? Ding tau malagwa lang pirayatnan, dapot ing Dios ali ya. Paksabian mu ku ping e lilingaranan. Bitasa mu na king lub mu, ing e na ka paitibi king anti ketang pamikasala. Ing isakwil mu ne itang bage mekapanganyaya keka. Ing e mu ne miuman basan itang librung mekagutgut king kaukulan mu. Ing e na ka naman makiaduangan sabi ketang taung mekaibie alinlangan king karatunan ning kaladua mu. Pakit ka galang masaya at misubli lub, layun makipanusig miuman ketang taung anggang ngeni lalaban mu pang anting kaskal mu, uli ning likung depat na keka. Ngeni pin, anak ku, sublian mu na itang sadya mung piyabalanan, ulian mu no ring sakup mu. Anak kaya, balikan mu na ing kekang pipagaralan, dapot e mu sa kakalingwan iting 15 minutung masampat tang pamisabi ikatang adua keting magdili-diling santuaryo. King ganang kagiwan mu, mingat ka sang dapat katahimikan, suging kayasalan, matutus a karatunan, lubus a pamanusig king kaburian ning Dios, at dalise lugud king parang tau. Palisintan me sa Indu ku, ampat Indu mu ne man, ing kasantu-santusan a Birhen, at subli ka sa keti bukas king lalu pang malugud a pusu at lakwas ganap a lub sumuyu kaku. At bitasan mu naman king dasnan mu aldo-aldo king pusu ku ing bayung lugud, bayung dapat a mayap at bayung tula. Nanu pangaingan ku, Jesus, Karagul mu kalam kaku, dumatun ka't samba pusu ku, ilapit me king salu mu. Keti miraratun ku lub, kabang mamale ya ing pusu ku, daing ku keka bulung mu, king pusu ning Dios a Ginu ku. Dapat kapaglarinan at pamanaplak, Ginung mengabus karing kaladua. Makakubkub yang dine ining lupa ku. Makasiklaud ku pu king kakatas-katasan mung arapan, at darangat ko ring mata ku kanyang magdili-diling tabernakulo, a nung nu ku dara ing biag ning sinta ku. Masaspak ya king sindak ining pusu ku, ngening akakit ku ing pamangalingwan mi keka, ikeng inatbus mu. Ngening tatangalan kung mesayang ing maladaya mu, meyalang kabaldugan ing lasa mu't kamatayan, at meyalimu ra ing sinta mu. Dapot pauli ning alang anggang panusig mu, paintulut mu pu king ining aklis ku, yagum ku king keka, ngening aldo iti, ining lua ku king luang minagus karing mapamakalulung mata mu king uli mi, king luang daya a bibu na ning divinung pusu mu. Daralanginan da ka, o mayumung Jesus ku, uli ring e manalangin keka, at king sablang sikanan ning kaladua ku, pagnasan da kang samban ampon pudyan king sablang kisap ning aldo iti, at karing sablang sagrarios keti king yatu. Kambe ning maragul a lugud ning mapalsintang pusu mu, mukuyat sang miras keka, Ginu ku, ing makalunus a gulisak ning kapamayaran at kasisian, a bubugtuan ning sindak kening magbitkil kung pusu. Uli ning kasalanan ku. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakaluguran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ning mabilug a yatu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapaliwasan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kamua at pamagtaniman. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kelan pamangiling at kagalangan karing aldo Domingo at fiesta. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapanakawanan ampon dapat a e matulid. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kanawangan ampong eskandalo. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kainan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamamakundangan king parang tau. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e pamanupad king pamagkolasyon. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding miasawa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kabandayan ding pengari. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e ra pamanupad ding anak king tungkul da. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalangsang king Santo Papa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kalapastanganan a mararapat karing obispos, saserdotes, relihiyosos at birhenes a makadaun king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran a mararapat karing kekang larawan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning keyalan galang karing pisamban. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning marok a pamangamit karing sakramentos. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning makapangilabut a kalalangan a daraptan da ring mialiwang sektas a sasalangsang king relihiyon Katolika. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring banal a urung sulung a lub. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring makasalanan a misakwil king grasya. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring pakalulung maghingalu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring sablang daralan kasakitan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Patawad ka, Ginu ku. At pakalulu kaniting lalung mangailangan king grasya mu. Ing aslag ding divinung mata mu, e sana mikawang kaku kapilanman. Itang nikala me king pasbul ning tabernakulo ining salawayan kung pusu. Daptan mu sa pu ing panamdaman na ing makaluku nang api ning malasinta, at king pamangilala na king kayalan nang pasalamat, ampon king kapanalangsangan a daraptan na. Malaso ya king sindak, tumangis ya king luang daya, at mie yang magimate king sinta mu, ya nasa. Pamagtagulaling ning familia king kabanal-banalan nang pusung Jesus. O kayumu-yumuan a Jesus, king mitmung kababan lub, ani ke pu makasiklod king malmung arapan. Ulitan ming pamagtagulaling ning kekeng pamilya, king kekang kabanal-banalan a pusu. Magari ka sa kekami kapilan man. Keka lubus at mabilug ing kekeng kapanaligan. Mananu sanang ing kekeng espiritu, luban ne ing kekaming kaisipan, ing kekaming kapagnasan, ing kekaming amanu, at ing kekaming dapat. Bendisyunan mu la ding sablang kararaptanan mi. Makiabe ka king kekeng tula, king kekeng kapagsubukan, at king kekeng kapagalan. Ipagkalub mu ing lakwas da kang apalsintan at asuyuan alang likat. King kapamilatan ning kalinis-linisan a pusu nang Maria, a Reyna ning Kapayapan, italakad me ing kekang kayarian king kekeng bansa. Lungub ka't makiagum karing kekeng familia, at gawan mu lang bandi mu. King kapamilatan ning masusing pamipag-ari king kabanal-banalan mung pusu, ban keta, king malagwang panaun, bukud mung metung a siwala ing maramdam karing kekeng pibale-bale. Mananu na sanang ing mapagtagumpe nang pusung Jesus, mipalsintan ya karing sablang karinan, minwanan ya't mipaligayan kapilan man. Dangalan at ligaya king kabanal-banalan nang pusu Jesus at Maria. Kabanal-banalan a pusu nang Jesus, ipanwalu mu ding kekeng pamilya. Amen. O Jesus, pakiramdaman mu ku, mamaus la ding dakal a tau. Ibuklat me ing mal a pusu mu karening inatbus mu. Mayumung pusu, pusu nang Jesus, mipnu king lugud karing anggang tau. Gawan mu sana ding pusu ra malugud keka, malugud keka. Marangal kung Ginu. Saguli nang pinandit ing tungkul ku king bie ku. Ume na kung baklasan king arap mu keti king Santisimo Sakramento. Kau kung magluat manatiling makiadwangan sabi keka, at magpakasawa king karatunan ning lub mu. E la pa sabi retang bage baluktot king bie ku, at balu ku, Jesus ko, pagnasan mung itulid alang-alang keka. Balu mu pu, Jesus ko, king kaluguran da ka. Dapot anti na ning bukud mung ing dapat yang patutukan iti. Pangaku kung ulit-ulitan, ing dapat kapalsintan keka, keti mu ring arapan mu ipangaku ku. Ing dinan kung maragul a ulaga, ing pribilehiyung malyari kung galame ning kasalpantayanan Katolika. Ipangaku ku, Ginu ku. King daptan kung mayap ing pangadi ku. Ipangaku ku, Ginu ku. King pane kung mie king kapaniwalan a yati ku arap mu. Ipangaku ku, Ginu ku. King isane ku iti king maralas a pamanalangin. Ipangaku ku, Ginu ku. King munye kung mayap a alimbawa. Ipangaku ku, Ginu ku. King maningat ku king milalalung pamanusisa. Ipangaku ku, Ginu. King ingatan ko ring mata ku. Ipangaku ku, Ginu. King malagwa kung yugse ring e mayap a kaisipan. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing kapibabatan. Ipangaku ku, Ginu. King sesen ku ing kayapan lub at kababan. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku ing pamangawat king sarili ku. Ipangaku ku, Ginu. King luguran ko ring maluka. Ipangaku ku, Ginu. King magsadya ku't pasalamat mayap king patawad mu king konfesyon. Ipangaku ku, Ginu. Ping pagsabikan ku ing banal a pamakinabang. Ipangaku ku, Ginu. King gawa kung kapasalamatan a mitmung sinta. Ipangaku ku, Ginu. King ing Santa Misa yang maging sentru ning bie ku. Ipangaku ku, Ginu. King manatili kung tapat mung talasamba. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing tetagan at tibe lub. Ipangaku ku, Ginu. King ipanalangin ko ring makasalanan. Ipangaku ku, Ginu. King pamatulan da ka king kapaliwasan da. Ipangaku ku, Ginu. King maglarin ku king kasalanan da. Ipangaku ku, Ginu. King lingapan kung maging tapat king kakung estado. Ipangaku ku, Ginu. King maralas da kang dalawan king Santisimo Sakramento. Ipangaku ku, Ginu. King maningat kung dakal king anyu ku arapan mu. Ipangaku ku, Ginu. King pakamalan ke ing mal a Indu mu, i Maria. Ipangaku ku, Ginu. King bilugan ku ing kapanaligan ku keka. Ipangaku ku, Ginu ku. King ibili ku ing anggang pamanenaya ku king pangaras ku banuang pupuntalan ku. Ipangaku ku, Ginu. King daptan ku ing mie ku ban mate ku kambe mu. Ipangaku ku, Ginu. Lubus ko pung ibabie reti keka, Jesus. Maluka lang tutu, dapot balu ku lalawe ka king sinta ning babie, babo na ning lamak ning babie, inya matula kung bina. Yaku, musmus a talang ulaga, inya ban atupad ko reni manalig ku king mal mung grasya. Salabat ing tuksu, askalan na ku ning kagaga ku, at ipalbug na ku king kainan. Makatakut iti nung e mu ing balu ku, at ikasiping ku. Sasalpantayanan ku nung magkapilit ku, e ku sukat tumakut king datang pablasang sapnuan mu ku. At iti yang pamagtagumpe ku, Dios ko, mabnu ka pu kaku. Ya nasa. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui, et antiquum documentum novo sedat ritui, praestet fides supplimentum sensuum defectui. Genitori, genitoque, laus et jubilatio. Salus, honor, virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitis eis. Omne haec talenta mantum in se habentem. Oremus. Deus, qui sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribuicassimus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Ding dibinung kapurian, mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal a Espiritu, ing Paraklito. Mipuri ing Banal a Espiritu, ing Paraklito. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladwa't katawan. Mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladwa't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ing Dios karing keyang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios karing keyang angeles ampon santos. Panalangin para king dangalan na ning Eukaristikung Ari. O Jesus, Ari ring sablang tau at sablang panaun, tanggapan mu ing kekeng pamamuri at pamanyamba, a nung nu ikami, meging kapatad mu kami, pangayampun mitmung kababan yampang mi. Ika ing mabie tinape, titipang ibat banua, at mabie-bie king yatu. Kakatas-katasan a pari at biktima. King krus inampang mu ing kekang sarili king alang anggang Ibpa, antimong metung a marayang sakripisyu ning kapamayaran para king kaligtasan ning mabilug a ketawan. Ngeni yampang mu ing kekang sarili aldo-aldo kekami, karing kekaming altar, karing gamat da ring kekang pari, ba ming itatag balang pusu ing kekang kayarian ning katutuan at bie, ning kabanalan at grasya, ning hustisya at lugud at kapayapan. O Ari ning ligaya, datang na sa ing kayarian mu. Magari ka king kekang tronu king grasya, karing pusu da ring anak, ban keta apapanatilian deng malinis ing maputing liryo ning keyalan male ning binyag. Magari ka karing pusu da ring kayanakan, ban keta dagul lang masanting a pamikakatawan at dalise mapanusig king kaburian da ring kekang pekakatawan king karelang pamilya at pipagaralan ampon king pisamban. Magari ka karing kekaming pibale-bale, ban ding pengari at anak mie la king kayapan, king pamanupad da karing banal mung kautusan. Magari ka king kekaming bansa, ban ding sablang memalen king masalese pamiyuyugnayan, ding miyayaliwang grupung panlipunan, panamdaman da ing ila anak na la naman ning metung mung Ibpa karin banua. Meyaus ban makisaupan para king ikakayap ning yatu, matulang mabilang king kametungan a mistikung katawan, a nung nu ing kekayung sakramentu ya ing agad maging simbulu at sibul ning alang kapupusan. Katataulian magari ka, o Ari ning sablang ari at Ginu ring sablang ginu, karing sablang bansa keti king yatu. At aslagan mu kaisipan ding sablang bubugit karela, ban king saup da ring kekang alimbawa, gawa lang planu para king kayapan at e king dewakan. O Jesus, atyu king sakramentu ning altar, ituru mu ring bansa ban magsilbi keka king mabilug a pusu, at abalu ra king ing pamagsilbi king Dios, pamanyakup ya. Mananung ing kekang sakramentu, o Jesus, maging sala ne ning kaisipan, sikanan ning kaburian, ligaya na ning pusu. Maging kambilan de sana ring maina, tula ring magdusa, tinape ning kaligtasan karing maging alu, at para king sablang pangaku nang ligaya king panyatang. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Luid ya i Jesus, luid ya i Jesus makapanpan king tinape ning kanwanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ding sablang bansa, miayu tamung mikulisa, king Dios ostia kapurian. Lima nang dalan a banua, iting labuad Filipinas, magkabie ya king doktrina nang Kristong Anak ning Dios, balen mapad kang Maria, bayu karing gintong mina, ding banding pakamalan na, ding banding ibat king krus. Luid ya i Jesus makapanpan king tinape ning kanwanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ding sablang bansa, miayu tamung mikulisa, king Dios ostia kapurian. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ring Ministry of Lectors and Commentators, kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Maria Norin Mendoza, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Mister Antonio Borlat, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king quick recovery nang Aldrey Louis Pineda, Leslie Pineda, at Jolo Evangelista. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king first death anniversary nang LV, para king 9 days nang Diosdado, para king 40 days nang Carmelita, at para king kaladua da ri Leonor, Noli Senior, Edwin, Antonio, Odon, Nazario, Felipe, Leonila, Carmelita, Crispin, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Yabe tala naman pu karing kekatamung panalangin ing kaladua da di Bernardo Butchu, kasalukuyang makaburul keti king mortuaryo na ning parokya. Antonio Sigua, a kasalukuyang makaburul king Block 39, Lot 10, Barangay Parulog, Bulaon Resettlement. At Yabel Pineda, a kasalukuyan mu namang makaburul king Block 25, Lot 7, Barangay San Antonio, Bulaon Resettlement. Anti mu rin pu i Danilo de los Santos, a kasalukuyang makaburul king Block 105, Lot 22, Barangay Potrero, Bulaon Resettlement. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, purian me ing Ginu, kabang mabie ku, purian ya at samban ing Ginu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, purian me ing Ginu, kabang mabie ku, purian ya at samban ing Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu sa king kekang Iglesia ing pamaglualu ring apostol, karela na tinggap ing mumunang kasalpantayanan kang Kristo, mananu na sanang saupan deng sumulung ing Iglesia mu king kekang grasya, angga king kapupusan ning panaun. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Makabeos. Ding opisyal ning ari a mipanibalan king pamipatupad king pamainggulut king relihiyun, dinatang la king balen ning Modin, barong padaunan sakripisyu. Ding keraklan karing Israelita, memintu la karela. Dapot, i Matatias ampon ding anak nang lalaki, dinayu la. Ding opisyal ning ari ngarang migsalita kang Matatias. Metung kang lider a gagalang. Metung kang marangal a tau king balen a iti. Atin kang dakal a anak a lalaki ampon kamag-anak a papanig keka. Ika ing sukat manimunang lumapit keni at kumumpormi king dikreto ning ari. Antimo ing depatan da na ring sablang bansa, ampon ding pamuntuk karin Juda, at ding mengatagan karin Jerusalem. Ika ampon ding anak mu, mabilang ko kanita karing kakaluguran ning ari, at tanggap kong dakal a gintu ampon pilak, at miyayaliwa pang galal. Dapot, i Matatias nganang mekibat king masikan a siwala. Agyang ding sablang bansa a mabibie king sasakupan ning ari mamintu la keya, ing balang metung painggulut ya king relihiyun ding pipumpunan na, at kumumpormi ya karing utus ning ari. Aku, ding anak kung lalaki, at ding kamag-anak ku, manatili ke pa muring tutupad king kasunduan a tengwanan da ring kekaming pipumpunan. E na sa paintulut ning banua ing ikami, painggulut kami king batas at karing keyang kautusan. Tungkul naman karing utus ning ari, sasabian kung matimid, e kami mamintu kareti. E kami lisyad itak mu man king sarili ming relihiyun, maging king wanan o king kailiman. Kabud ayari nang sinabing Matatias iti, ing metung a Judio, king akakit da ring sabla, linapit ya king arap ban magdaun sakripisyu king altar karin Modin, agpang king adua ning kautusan ning ari. Inyang ikit nang Matatias iti, mikaluku ya pigagap. Metagkil ya kabilugan nang pangatau, at bignus na ing kasbu nang mipnung katuliran. Delusungan ne ing tau, at pete ne king mismung altar. Pete ne naman itang opisyal a tiburan ning ari a atyu karin, ba nang ipatupad ing pamidaun sakripisyu, at lesak na pati na ing altar. Makanyan nang pepakit Matatias ing malasakit na para king batas, kalupa nitang gewa nang Finees kang Sambri, a anak nang Salom. Kaybat na nita, i Matatias linub ya king kabilugan a balen. Kukulisak na anggang binit na. Ing ninumang ating mikakalukung lugud king batas at makapanig king kasunduan, lage ya at tuki ya kanaku. Kaybat na nita, memunduk ne kambe ring keyang anak. Likuan da ing sablang kayatinan da king syudad. Ding dakal a taung bisang bibie-bie king kabanalan, dinulung la king ilang at karin la menuknangan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. King mabibie-bie makatuliran ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. King mabibie makatuliran ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. Ing mayupayang tutu, ing Dios a Ginu magsalita ya. Ausan ing mabilug a yatu manibat king aslagan angga king albugan. Ing Dios saslag ya ibat karin Sion, ing syudad a sakdal king leguan. King mabibie makatuliran ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. Ngana, tipunan yu la ring taung tapat, ing balen a makikasundu kaku, kambe ning karelang ain sakripisyu. Ing banua papasyag na, king ing Dios makatuliran ya, ya mismu ing ukum. King mabibie makatuliran ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. Ing sukat king Dios kekang iyain, ya ing kapasalamatan a at kekang pangaku king kakatas-katasan kekang tuparan. King oras ning kekong kaligaligan, maus ko kaku, iligtas da kayu at parangalan yu ku. King mabibie makatuliran, ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Dios atyu kang Kristo, ban pakikasundu ing yatu king keyang sarili. At ing mayap a balita ning pamikikasundu, pigkatiwala ne kekami. Aleluya, aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang malapit ne king syudad i Jesus at ababatyawan na ne, tengisan ne, ngana, nung balu mu mu ing makaibie kapayapan keka king aldo iti, dapot e mu pinakakit ngeni. Datang la ring aldo a padurutnan da kang kuta ring kekang kasalang. Kubkuban da ka at lusuban king misusumangit. Lasakan at lipulan da ka ampon ding anak mung atyu kilub ding kekang pader. Ala lang itagan metung mang batung makatumpak king kalupa nang batu. Uling e mu akikilala ing panyatang ning Dios keka, ba na kang iligtas. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kapilan ko pu tauling menangis? E ta na at ganakan e pu. Kapilan ta tauling menangis? Ninu ing tengisan mu? Kaluguran ya keng bie? Problema ya? O metung kapalyarian a mibalik keka? Nanu ing tengisan mu? Kasi pu, ing Ginu kanu kening ebanghelyu, tinangis ya. Pero ing tengisan na, ya pin ing Jerusalem. Akit tamu pu na ing Ginu e mu kabud makarikil king espiritual a pamanlalawe, nune pati na ing maging kapalyarian king balen Israel, lakwas na ing Jerusalem. Nanu ing malyari king Jerusalem? Atin pung ausan dang the destruction of Jerusalem. Marsira ya at lupigan de, at ngana pin ning Ginu kening ebanghelyu, ing templo, malasak ya, alang batung makatumpak king kalupa nang batu, ngana. Anggang ngening panaun a iti, potang munta ka karin, atin lang ausan Wailing Wall. Anggang ngeni kikiakan da pa murin ining kapalyarian a iti. At ing Ginung Jesus, tengisan ne ing keyang syudad, ing keyang bansa, ne pu. Anting hari, akit meng tumangis. Pero, oyta ing tune hari. Ngaku pin maralas potang daratang ing kafiesta na iti, ing tune ari, e ya magari-ari. E wari pu, sinabi rang magari-ari ka mu, ing buri nang sabian, you're more concerned ketang title, you're more concerned ketang powers attached to a king. Balamu mu ita mu ing pekamaulaga keka. Pero ing haring manangis, akakit mu king panamdaman da, ing kapanamdaman da ding keraklan, lakwas na ring karelang memalen. Kaluguran kung kapatad, ngening pagmasusyan taya ing mumuna nang aldo ning Triduum, siguru masanting mu namang pangadi taya ing sarili tamung bansa, ne pu, lalu na ume tana namang mabiling lider, sana ining lider a apili tamu, e ya mu kabud maghari-hari datang ing aldo. Ngana pin pu nitang misan abasa ku, pantunan mu reng qualifications, magumpisa ka pa mu keng 10 utus, very basic, the Ten Commandments, ngana. Unang diling pipilinan mu, yuna ne ing Apung Ginu, the very first commandment, at yang takut keng Apung Ginu, o iting pekaimportante ne pu, mamili ta pang aliwa, siguru kabit taya ketang, e ka manako. E manako ing pipilinan mu. Nung e ya manako, well and good, kasanting na, ne pu. Nung kanyan mu naman, kabit me ketang e ka makamate. E ka makamate. Nung makamate ya, ro Diyos ko, tune yang hari yan. Magari-ari ya yan, potang pati ing bie, ala nang kwenta kaya. E mu pagnasan ing pibandian da ring aliwa. Deni pa mu pu, akit mu ne nung fit ya para maging tune lider a kawangis na ning Ginung Jesus. Ya pin itang ing pamagari na, ya pin itang maging talasuyu re ring sabla, maging metung ya kekatamu. Atin yang masabal, atin yang malasakit uling panamdaman na, araranasan na ing araranasan na ning balang metung kareng sasakupan na. Kaniting kafiestan da pu ning Basilica nang San Pablo at San Pedro, kekatamu lang kilalanan mu naman ding kekatamung lider keng simbahan. Pangadi ta la naman, magumpisa king Papa, angga na pu kareng makapailalam, angga na kareng laiko a manibala kaniti, king sana ita mu naman ing kilalanan, e ka sana maghari-hari mu king pamanyuyu mu king balayan ning Dios, king balang parokya, king mabilug a Santa Iglesia, nune ing pekamaulaga, ya pin itang diwa na ning pangahari nang Kristo. At nanu ita? Maging talasuyu ring sabla, uling karin me akwa ing kapanamdaman ning balang metung at ika mismu panamdaman me, kanita ya mibait ing masabal, kanita ya mibait ing malasakit, kanita ya mibait ing lugud kaparang tau. O ining tune hari, sana pin maghari ne kekatamu ngan at king mabilug a yatu. Amen. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamung mitmung tiwala king Dios, uling alang angga ing pamaningat na king balayan a pinili na. Nga tangan pung manalangin. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para king kekang Santa Iglesia, idayu me sa king sablang dewakan, padalisayan me king kekang lugud. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sablang balayan, akilala ra sa king ika mu ing bukud Dios, at i Jesucristo, a kekang tinubud, ya ing kekaming Talapagligtas. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sabla ming pakamalan, dinan mu sanang masanting a pamikakatawan, panuanan mu la, at pagkaluban bie alang angga. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sablang talapagobra, bendisyunan mu sana ing obrang merapat karing gamat da. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sablang mete at meyangu na bie king aldo iti, ibuklat me sana ing pasbul ning kekang pakalulu at tanggapan mu la king kayarian mu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli na sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi at kambilan mu kami aldo't bengi, ban ikang atutugun ring magbayung pusu, panaun maging matatag kaming talakad keka, ikang alang kupas ming kuta a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala't ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, tanggapan mu ing ain ning kekaming pamanyamba, at pakiramdaman mo ring panalangin ming manyawad pakalulu. Papanatilian mung parating mabie karing pusu mi ing katutuan a pigkalub mu kekami, kapamilatan ning kasuyuan ding apostol mung Pedro at Pablo. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing bale mu king panalangin metung ya namang pangaku ning Iglesia mu karin banua. Kaniti, ing lugud mu parati yang magobra, misasadya king Iglesia mu keti king yatu para king ligaya na banua. Antimong alang bakas kasalanan a esposa nang Kristo, ing matula nang indu ning metung a maulang kapulungan ding santo. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, nyang ami ngan pupuri. Santo, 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 Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie, a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Nume ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ing kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, pigkalub me kekami ing tinape ibat banua, mananu na sanang iting kapagmasusyan king kapigaganakan karing apostol mung Pedro at Pablo, yatad na kekami ing tula ning alang patanat nang pamaglualu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing orasyon. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran labang na ning pangaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Pasalamat tamu pu karing menimuna king Oras Santa, gana pu kening misa, den pung Lectors and Commentators Guild, dakal pung dakal a salamat, at kekayu ngan pu a sinimba ngeni, kukumbiran da ko pung pasibayu bukas, ya naman pu ing oras, at makanyan mu naman deng kekatamung manimuna bukas, den pung Knights of the Blessed Sacrament, agkatangkulan naman sana ring sablang kayanakan a makisanmetung keng Oras Santa, nung atin bisang mangumpisal, at kaybat pu ing misa. Bukas pu, alas 4 ing Oras Santa, alas 5 ya pu ing misa. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi mu naman pu.